Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-agi. Ur ttagadet, aql-i tesqammact nekkini, xaṭi. Mačči am win ixeddmen les lives di les toilettes, ḥaca ssamɛin. Nekkni aql-aɣ dagini srid di tesqammact tlemmast temdint n Tizi Uzzu. Tella tesqammact i taddart-iw, sennig taddart-iw. Tella tayeḍ sennig tudrin, tasqammact tameqqrant. Tella tesqammact n BMS dagini, n Dda Muḥend Saɛid, n Belqasem Muḥend Saɛid. Akka i d-tettwalim dagini. D acu kan, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ la revue de presse n wass-akini, la presse sportive. D acu i d-nnan ass-akini? Nniɣ-awen aql-aɣ i tesqammact, ha-tt-a tamdint n Tizi Uzzu, ha-tt-a kan anda sɛiɣ abalkun-inu, ikerrem-aɣ-id Rebbi. Voilà, d waki ad d-iṣaḥen. Aql-aɣ dagini srid. Tura awen-id-awiɣ la revue de presse n wass-akini, d acu i d-nnan sin yeɣmisen i nwulef, nettawi-ten-id, akka tettwalim da daki, le décor, d wakini décor n uxxam-a. Donc, ur ẓriɣ ara ma tzemrem kan ad iyi-d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, bac ad nkemmel sans problème. Inwet-iyi-d kan ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Mais en attendant, bien sûr, ad d-nexdem, ad nwalit la revue de presse. D acu i d-wwin yiɣmisen ass-agi, iɣmisen n wadal, la presse sportive n tmurt-nneɣ, llan sin iǧurnanen, d nutni les meilleurs. C'est vrai qu'il y a de grands journalistes sportifs, et les journaux nniḍen, les journaux ordinaires, Liberté, Lwaṭan, de grands journaux n tmurt-nneɣ. Meɛna, wikini, ils sont spécialisés, c'est la presse sportive, donc ttawin-d s le détail, et c'est quotidien, ils sont quotidiens. D acu i ten-id-ttawiɣ, kullec yettili deg-sen, la presse sportive, les journaux, tiswiɛin tettɛeṭṭil bac ad d-tawi asali ara yeḍrun ass-a, tiswiɛin ad t-id-tawi sna azekka. Ɛla ǧal le bouclage, ɛla ǧal amek i xeddmen, amek i qeddcen, llant des questions politiques i ten-yettretardin, voilà. Donc, ad nɛeddi mebla leɛḍil la revue de presse, d acu d-yellan, wwiɣ-d sin iǧurnanen akini, akka i d-tettwalim dakini, compétition, akka d-tettwalim, Belmadi Super, le Super One. Non, on a eu ce qu'on voulait. Mes joueurs continuent d'avoir faim. Bon, j'espère ur fehmen ara medden, ur lluẓen ara quand même, hein. Ils ont faim de but, hein, bien sûr, de victoire. Akka tettwalim toute la une n wass-akini n compétition, c'est réservé i l'équipe nationale. Équipe nationale i yuraren iḍelli di Tunes, terbeḥ timlilit-ines tis 26 pratiquement, donc, akkagi tura nutni gar imezwura i ixedmen akka 26 bla ma xesren, i rebḥen neɣ bla ma xesren, ad nini bla ma xesren. Donc, voilà, d waki i f-id-wwin à la une, Belmadi, le Super One, voilà, Kebaïer, on a raté notre début de match, wakini d asleɣmay n Tunes, bien sûr, akken teẓram texṣer terbaɛt taɣelnawt n Tunes, sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n Belmadi. Belmadi i d-isbinen d yiwen intraitable, ixeddem leqdic meqqren, leqdic i ḥemmlen Yizzayriyen, ḥemmlen-t akk Yizzayriyen, llan wid yebɣan ad t-kksen imahat, mi netta yeṭṭef deg umkan-is, u diɣenni ur zmiren ad t-kksen ḥaca ma yebɣa ad iruḥ d netta. Axaṭer ixeddem leqdic lɛali. Ma tebɣam ad d-nwali kan la composition de l'équipe, ad dagini, d wiki i yuraren iḍelli, les buts, akka d-tettwalim, yewwi-ten-id Bunǧaḥ akked Meḥrez. Meḥrez daymen yettawi-d iswi-ines, c'est un grand joueur, Meḥrez, tamurt n Lezzayer d lɛali, imi tesɛa yiwen umyurar am wakini, am wid iɛeddan akk, Madjer, akkam Fergani, akkam Belloumi, un grand joueur diɣenni. Voilà, kul yiwen, il a eu son temps. Mais 100 ans, lweqt-is, mačči 100 ans, 100 sna, mazal-iten meẓẓiyiten. Dakini, akka d-tettwalim dakini, wwin-d ɣef la CAF, d'accord pour prolonger le délai, le délai-nni anda ilaq ad d-inin anti tirebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines. Voilà. Donc, voilà, d wakini i d-wwin ɣef l'équipe nationale. Tura ad nuɣal ɣer la JSK. La JSK, juste après l'équipe nationale de la JSK, akka d-tettwalim dakini, d Ṭubal tamezwarut, akka d-ketben dakini, souffrant de la cuisse, Ṭubal risque de rater le match de Yaoundé. Akka t-id-wwin dakini. Wwin diɣenni ɣef le match, nnan-ak, le match aller face au Coton Sport délocalisé à Yaoundé, akken teẓram, ilaq ad uraren di Yaoundé, axaṭer din i zemren ad installin l'équipement le VAR. Ma d dakini, akka d-tettwalim, d Crif Mellal, Crif Mellal i d-yewwin awal, la chaîne 2 normalement, umbeɛd, dakini, aɣmis akini yewwi-d d acu i d-yewwi. Tzemrem ad twalim le PDF, mbeɛd ad twalim akkit, tamezwarut yenna-d on jouera à Yaoundé, l'objectif ne changera pas. On fera tout pour revenir avec un bon résultat. La mise au vert à Sidi Moussa, la FAF, finalement, la FAF, akken twalam tettḥadar la JSK, finalement, hein. On récupérera Toubel dans 10 jours, ɛla ḥsab Crif Mellal, hein, qui dit, non. Magra veut entrer dans l'histoire, mais on tient cette coupe, ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab Crif Mellal. Yenna-d prêt à affronter Magra à Béchar ou Constantine ou tout autre terrain praticable, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Crif Mellal, ma dɣa d ṣṣeḥ. Enfin, c'est la radio, hein, nniɣ-t-id kan akka, hein. C'est une façon de dire, hein, mačči cucektin icuket. La concurrence est très rude. J'ai cru en cette équipe qui on a su gérer les attaques au début de saison. On a tout préparé pour la saison prochaine, mais je ne dirai rien, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna dakini. Voilà, voilà, d acu i d-yenna wakini, ad d-sélectionner kan wakini. Dakini, wwin-d nnan-ak, la peur s'installe chez les cotonniers. Voilà. Koulibaly yeqqel-d s wawal dakini, anda d-yenna la JSK doit se méfier de Coton Sport. Voilà. D waki, peut-être kan ara d-nawi akka ɣef la JSK, umbeɛd dakini akka tettwalim, wwin-d ɣef Medwar, anda i d-nnan Ben Hamza, Meddan et Mechrara pourraient prendre le relais le jour de Medwar sans compter. Lmeɛna-s, ismawen-agi d-ḍekkren dakini, yezmer lḥal d nutni ara yuɣalen, ad uɣalen d nutni imahat ara yeṭṭfen la ligue de football professionnel. Voilà. Win diɣenni dakini ɣef Meddan, Ɛmara, la délégation i iruḥen ɣer Maṣer, akka tettwalim dakini, Ɛmara, asleɣmay, aselway n la FAF. Finalement, la délégation ara iruḥen ɣer Maṣer, akka tettwalim dakini, d Meddan ara yilin f uqerruy-ines. D wakini i d-nwala l'essentiel di compétition, tura ad nɛeddi ɣer le buteur. Le buteur, ula d nutni wwin-d ɣef terbaɛt n Lezzayer, akka tettwalim dakini, 27 matchs sans défaite pour les Verts au suivant. Zgelli-nni 26, finalement 27. Belmadi yenna-d, nous étions plus forts que les Tunisiens, on aurait pu marquer un troisième et un quatrième but. Dakini la une, la une dima, le buteur, yewwi-d ɣef Coton Sport, JSK à Yaoundé, donc, deg unnar n Yaoundé ara uraren, mačči, amek i s-qqaren, mačči di le Garoua, akken uraren di la phase des poules, akken teẓram. Dakini wwin-d ɣef Lmuludya, anda i d-nnan iḍelli Ben Saḥa, Rebbi akked Ɛellati, Ruḥen ad xedmen les entraînements, teẓram, yettikin-d i temsalt-nni i d-yellan ɣef asehar-nni n yiḍ, bla ma nenna-d plus que ça. Tɛuqeb-iten Lmuludya n Lezzayer, nutni ruḥen bac ad uqmen, ad kkin i les entraînements, mais renvoyen-ten, donc renvoyen-ten, ur ten-ǧǧan ara ad entraînen d l'équipe senior. Deg yennat, dakini di les pages intérieures, donc, akka tettwalim, Belmadi, on a eu ce qu'on voulait, une victoire avec un record d'invincibilité à la clé, akka tettwalim dakini. Belmadi, Belmadi yeqqel c'est un héros national, bien sûr, s leqdic-is yexdem akk d terbaɛt i d-yessuli, akka d-ketben dakini, imbattable, ils sont imbattables. Voilà. Donc, d ayen kan nezmer ad t-id-nini akka tura, tura ad nɛeddi ɣer la JSK, ula d dakini wwin-d ɣef wawal i d-yewwi Crif Mellal di Radio Tis Snat. Nous sommes déterminés à finir la saison en apothéose, ɛla ḥsab akka t-id-yenni dakini. Wwin-d diɣenni awal akked Ben Bot, nous récolterons au moins un titre en fin de saison, ɛla ḥsab Ben Bot akka i d-tettwalim dakini. Wwin-d ɣef Al-Ṭubal, Al-Ṭubal, nnan-ak, il sera out face à Biskra. Lmeɛna-s, azekka ur yettili ara Ṭubal, ur yettekka ara di temlilit akini i d-itteddun. Biskra, une victoire pour une place au podium. L'US Biskra en ligne de mire, une victoire pour une place au podium. Donc, le championnat, donc, akka qqaren belli ilaq ad rebḥen bac ad d-awin amkan la JSK, bien sûr, bac ad d-awin amkan di le podium. Ben Abdi yewwin-d awal yid-s anda la Kabylie est fière de nous, akka i t-id-yewwi Ben Abdi. D wakini i d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef la JSK, bien sûr. Ma wen-iniɣ c'est riche, c'est un journal riche. Neɣ je ne regrette pas d'être revenu et j'irai jusqu'au bout de mon contrat. Dakini wwin-d ɣef Ɛeddadi, i d-tettwalim akka, l'ancien joueur de la JSK. Yenna-ak, Amiens avocat de Haddadi. Les sanctions à l'encontre de Haddadi sont abusives et ne reposent sur aucune loi. D ṣṣeḥ, quelque part, parce que il y a peut-être sur le plan moral kan, Lmuludya tezmer ad txeṭṭi, mais sur le plan légal, d ccɣel-is, mi ara iruḥ, ma yebɣa ad yečč lmaqarun neɣ seksu deg yiḍ, neɣ ad yewwet les crevettes, d ccɣel-is, ulac wi s-ittalsen. C'est comme ça. Tura ma d la drogue, d ayen nniḍen, c'est grave, mais aya wakini yettwezziɛ idrimen-is anda yebɣa, d ccɣel-is. Dakini wwin-d diɣen Charles sera reconduit après une prestation de haute facture contre l'Olympique de Médéa. D acu nniḍen i d-wwin, voilà, aṭas isallen i d-ttawin. Tzemrem ad truḥem ɣer la page 3W, amek i s-qqaren, la page, neɣ le site n Le Buteur, 3W, Le Buteur collé, hein, collé, Le Buteur, ata dakini, yuwad ad d-ali, Le Buteur, voilà, lebuteur.com, lebuteur.com. Umbeɛd ad tsalim le PDF, akka ad twalim dakini. La même chose pour compétition. Tzemrem ad terzum ɣer compétition, anda le site n compétition, ad twalim dakini www.competition.dz. Tzemrem ad terzum ɣer les journaux-yakini, ad ten-twalim, bien sûr, ad twalim, ad tuqmem. Ma d la finale la Coupe de la Ligue, wwin-d awal fell-as dakini, nnan-ak ce sera au 5 juillet ou au stade d'Oran. Voilà, akken teẓram, la JSK akked Magra ara yuraren timlilit akini taneggarut ara d-yilin bac ad awin la Coupe de la Ligue. Mazal-iyi s tqemmact, ur ttruḥuɣ ara ar wanda akken yettruḥ winna. Teẓram anda wen-id-ixdem direct winna, tura yekcem deg umezruy. Yekcem deg umezruy, oui, c'est un direct, ixdem-awen-id un direct. Ruḥet ad twalim amek yettmenasi, amek tettwalim leɛbad ttbinen-d kan, tturebban, ttuxamen, yeɛni mi ara ṭṭerḍqen ɣef lɣir-nsen, ur sen-ttaǧǧan ara. Tettwalim-d akka dakini, daki ttɣimaɣ tameddit n wass, deg yiḍ, deg uzal, d taki d tasqammact-inu tura. Nesɛa i tmurt tasqammact, nesɛa daki tasqammact. Donc, quelques jours, ad ruḥeɣ ɣer taddart-nneɣ, ad rzuɣ akk d imekwan i d-ṣureɣ, xas ṣeɛb fell-i physiquement, la ma zemreɣ, mais c'est un défi. Ad ruḥeɣ ɣer tlemmast n taddart, ad d-ṣewwreɣ dinna, ad d-xedmeɣ un direct dinna, ma ufiɣ wi yellan dinna, ad hedreɣ yid-s, ad t-id-ssikkiɣ, ma yebɣa diɣen, le droit d'image, je respecte. Jamais ad d-ṣewwreɣ yiwen n bessif. Ma yella wi yebɣan ad d-yeqqim yid-i dinna, ad d-nawi, ma ulac ad wen-id-ṣewwreɣ talemmast n taddart-nneɣ, i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-tt, mais malheureusement, ur zmireɣ ara tura. Tura ur zmireɣ ara, vraiment, ur zmireɣ ara, mačči am zik. Déjà bac ad ffɣeɣ centre-ville, ad d-dewwreɣ, ad d-uqmeɣ, teṣɛeb fell-i ddeɛwa. Donc, wama tura ad aliɣ ɣer lqelɛa, ɣer tesqammact, ar imuɣlawen, ay leḥḥuɣ zik, ay leḥḥuɣ, lḥaqiqa xeddmeɣ takkenni bac ad profitiɣ, tant que sɛiɣ cwiya un peu de résistance, ttruḥuɣ. Uliɣ ar At Ziki, At Ziki, uliɣ weḥd-i armi d Wannari, Wannari, taqacuct-nni At Ziki ɣer tasawent, uliɣ ar Wannari. Asmi wwḍeɣ ɣer dinna, d'ailleurs tella la vidéo, tzemrem ad tettwalim deg Kabylie News Télévision, ad tafem dinna, uliɣ armi d Wannari. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, nwiɣ ɣer deffir-nni d akeddar i yellan, ttaziɣ-nni xaṭi, mačči d akeddar i yellan. Llan d iḥemmamen kessen dinna tuqamen. Découvriɣ-d c'est quelque chose, leḥḥuɣ deg yiṭij, deg ugeffur, tuqameɣ, profitiɣ. Tura meqqreɣ, tura ilaq ad steɛfuɣ, donc tura ilaq ad qqimeɣ tranquille, xaṭer ad taliḍ ar imuɣlawen weḥd-k, ad k-yeḍru kra, ad tdewxeḍ, ad k-tali la tension, neɣ ad k-teḍru une crise cardiaque, neɣ ččan-k wuccanen, mačči kan kečč truḥeḍ, mais ur d-ttafen walu deg-k. Qwan wuccanen, qwan, donc tura je suis prudent, ur ttruḥuɣ ara akkenni. Mais anda zemreɣ, akkagi ticki zemreɣ ad ruḥeɣ. Acu ma ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ilaq ad ruḥeɣ ṣṣbeḥ zik, bac ma awḍeɣ ɣer dinna, mazal semmeḍ lḥal, ad aliɣ ɣer lqelɛa, ad ɛeddiɣ ar tesqammact, ad ṣewwreɣ dinna, ad xedmeɣ les directs, u ad ṣubbeɣ tlemmast n taddart, ad d-xedmeɣ dinna un direct ɣef taddart-iw, taddart-iw ḥemmleɣ-tt, llan wid ḥemmleɣ, llan wid kerheɣ, axaṭer kerhen-iyi. C'est tout. D aya kan, am nekk am yimdanen nniḍen. Llan wid iḥemmlen wiyaḍ, llan wid ikerhen. Nekkini xedmeɣ i taddart ayen zemreɣ. Tura kkren-d wiyaḍ xeddmen, ad ten-iɛin Rebbi u xlaṣ, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, je vous promets un direct à partir taddart-iw. Voilà, ayen akka i heddren akk wikini i ixeddmen les lives di les toilettes, ur sseḍḥan, ur nneḥcamen. Wikini, ad sen-id-pruviɣ, ad ruḥeɣ dinna. Ibuzgan yeṣɛeb bac ad xedmeḍ un live, axaṭer la réglementation elle est stricte, ad k-id-walin tettfilmiḍ, tezmer tesrabes teɛna temsalt, ad ruḥen ad k-inin ur ilaq ara ad tfilmiḍ, yaɣ tura yid-neɣ, tuɣal d ayen nniḍen. Donc, ur d-xeddmeɣ ara dinna, balak ad d-awiɣ une selfie, akka i tlemmast n Buzgan, ad ruḥeɣ ɣer lqahwa, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣer lqahwa, llant snat lqahwi, tin n Lherwaci, tella diɣenni n Ɛelwac. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣur-s. Wwiɣ dinna aṭas les vidéos n wid i ɣ-yeǧǧan tura, atenta llant di Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision, c'est des archives. Atan tura ad yaddan ccix, wid yettẓallan am nekkni, ad nruḥ ad neẓẓal. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di les lives nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ala yettaddan i lǧameɛ d asawen. Voilà. Ɛenna d ibellirǧen. Tettwalim ibellirǧen, meqqrit, ha? Dɣa meqqrit. Dɣa ma zemreɣ ad ten-id-smuɣreɣ ciṭuḥ. Hennad. Yettaǧǧa. Allah akbar. La ilaha illallah, Sayyidina Muḥemmed Rasulullah. Akka ihi i d-tettwalim srid di Tizi Uzzu, d ṭṭhur, ad iqbel Rebbi taẓallit i lmumnin s waṭas n ttwab d lḥasanat, wid yettamnen ad ruḥen ad ẓallen am nekni, wiyiḍ d ccɣel-nsen, ad ten-id-yehdu Rebbi, neɣ ma ulac, ma kemmlen di ccɣel-nsen, nekni ur d-uqiɛ ara. D acu kan, ad d-iniɣ, Kabylie News Télévision, il est ouvert à tous, tout le monde, akk les chrétiens, wid, tout le monde, merḥba yis-sen, ad d-iniɣ awal-nsen, mais d acu, dans le cadre de la fraternité et de l'amitié, ur ilaq ara yiwen ad izid ɣef wayeḍ, neɣ yiwen ad d-ikkat i ddin n wayeḍ, neɣ kac ḥaǧa, akka am umehbul-nni i yettnaɛin Rebbi d nnbi ṣṣbeḥ tameddit, yella live-ines, winna daymen, wid nekkni ad t-nessurmi, chaque fois t-id-ndénoncer, d aya kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. Ur ǧǧiɣ ttṣawṛa.